Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ТАСС информаци агентствин ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Тулли мар мобилизаци ҫӗршыври ытти регионти пекех Чӑваш Енре те вӗҫленнӗ. Виҫҫӗмӗш хут чи лайӑххи. Канаш районӗнчи Сергей Ипатьев республикӑра иртекен халӑх участковӑй конкурсра палӑрнӑ. Чӑваш тумӗн уявӗ иртрӗ. Ахах мерчен аваллӑхӗ фестиваль ал ӑстисене, тӑван халӑх культурине чунтан юратакансене пухрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулчӗ. ТАСС информаци агентстви ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пӗрремӗш ыйту тулли мар мобилизаципе ятарлӑ ҫар операцине кайнӑ салтаксем пирки пулчӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан ятарлӑ ҫар операцине 300 пин ытла ҫын хутшӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Тӑван ҫӗршыв чысне хӳтӗлеме каякансене, вӗсен ҫывӑх ҫыннисене правительство пур енлӗн пулӑшу пама тӑрӑшни, социаллӑ тӗревсемпе тивӗҫтерни ҫинчен каласа пачӗ. Тулли мар мобилизаци ҫӗршыври ытти регионти пекех Чӑваш Енре те вӗҫленнӗ. Йывӑрлӑхсемсӗр иртмен. Ҫапах та умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫларӑмӑр тесе пӗтӗмлетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Никам та ҫак тивӗҫрен пӑрӑнман. Ҫапах та нумай ачаллӑ сакӑр ашшӗне экономикӑпа промышленноҫ тытӑмне аталантаракан пысӑк предприятисенче вӑй хуракансене каялла тавӑрма тивнӗ. Ку тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ вӗсем ТАСС информаци агентствинче. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 61 пин ытла ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме черете тӑратнӑ. Тӗрлӗ категорири пин те 160 ҫемье ҫӗнӗ ҫурта куҫма ӗмӗтленет. Вӗсем валли хыснара пӗр миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 991 ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификачӗ панӑ. Ҫак телее камсем тивӗҫнӗ-ха? Вӗсен йышӗнче 434 ҫамрӑк ҫемье, 26 нумай ачаллисем, авариллӗ кил-ҫуртра пурӑнакансем 174, 77 ветерансемпе сусӑрсем, 258 тӑлӑх. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сахал тупӑшлисене пулӑшас тӗллевпе курӑмлӑ ӗҫлемеллине каларӗ. Ку ыйтӑва татса пама тӗрлӗ программӑсем, финанс хатӗрӗсем пуррине палӑртрӗ. Вӗсен шутӗнче хваттере тара тытнине ҫирӗплетекен социаллӑ килӗшӳ туни, пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификачӗсем, строительство организацийӗнчен тӳрремӗн хваттер туянасси таран. Тӑлӑхсене те кӳрентермелле мар, черетре тӑракансене пулӑшма тӑрӑшмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫал 304 ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнисене пурӑнмалли ҫуртпа тивӗҫтермелле. Вӗсенчен 64-шне сертификат панӑ. Ҫапах та Шупашкар районӗнче чӑрмавсем сиксе тухнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Хорасев тивӗҫлӗ хваттерсем ҫукки ҫинчен каланӑ май иккӗленсе тупатпӑр пуль терӗ. Республика Пуҫлӑхне Олег Николаева ку хурав килӗшмерӗ. Тӑлӑхсене хваттерсемпе тивӗҫтерес енӗпе пӗтӗмпех тумалли ҫинчен асӑрхаттарчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен, пилӗк тата ытларах пепке ҫитӗнтерекенсен хӑйсен тӗллӗн килӗшекен ҫурт туянма май пур. 28 ҫемьерен 71-шӗ кӑҫал шӑпах ҫак мелпе усӑ курма палӑртать. Ҫиччӗ тата ытларах ачаллӑ 33 ҫемье республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификатне илме пултарнӑ. Социаллӑ тӗревпе усӑ курса 16 ҫемьен хӑйсен кӑмӑлне каякан ҫӗре куҫма май пур. Хальхи куна ӗнтӗ ҫак пулӑшӑва пама ӗнтӗ республика хыснинче 181 миллион пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн хальхи кунра республикӑра 31 ҫемье ҫиччӗ е ытларах ача ӳстерет. Ҫавсене пулӑшма ӗнтӗ ҫурт-йӗр тума, либо туянма пирӗн халӗ сертификатсем ҫынсене, ҫак ҫемьесене паратпӑр. Чӑваш Енре 2020-2024 ҫулсене йышӑннӑ социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн ипотека илнӗ чухне пӗрремӗш тӳлевпе тивӗҫтерни пысӑк пулӑшу пулса тӑнӑ. 206 ҫемье кӑҫал ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫынсене куҫарас тӗллевпе пуҫарнӑ программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. 528 ҫын черетре тӑрать. Республикӑра пурӑнакан 53 ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Республика кӑларӑм Валерий Генакубайкина, Юрий Марков. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре регион экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ организаци 76 шутланнӑ. Ҫак хисеп халь тата та ӳснӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин экономикине санкцисен пусӑмӗнче ҫирӗп аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ организацисен хисепӗ кӑҫал самай ӳсрӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе ҫурла уйӑхӗнче списока ҫӑмӑл промышленноҫри, полиграфинчи 20 пӗрлешӗве кӗртнӗ. Хальхи ларура тата 15 организацие унта кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавна май Чӑваш Енре малашне регион экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ 111 организаци пулӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кирлӗ предприятисен йышне кӗрсен пӗрлешӳ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн аталанӑвӗн фончӗн ҫӑмӑллӑхлӑ укҫипе те усӑ курма пултарать. Республикӑри 27 предприятие пӗлтерӗшлӗ организацисен федераци реестрне кӗртнӗ. Кӑҫал ун хисепӗ те палӑрмаллах ӳсрӗ. Унта тата 18 субъекта кӗртнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тулли мар мобилизаци вӑхӑтӗнче регион экономикине ҫирӗплетме грант памалли йӗркесене кӑштах йӑвашлатмалли пирки каларӗ. Ытти ҫӑмӑллӑх пирки те чарӑнса тӑчӗ Олег Алексеевич. Лапка-лапка юр ҫӑвать, кӗрхи ӗҫсене вӗҫлемеллине систерет. Кӑҫалхи тухӑҫ ҫӗрӗҫченне савӑнтарать, вырма пӗтнӗ. Чӑваш Енре миллион та 5000 тонна ытларах ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем 1992-мӗш ҫула лартнӑ рекорда ҫӗнетнӗ. Ун чухне кӑҫалхинчен пин тонна сахалрах ҫапса илнӗ пулнӑ. Ытти енпе те кӑтарту савӑнтарать. Кӑҫал ҫӗр ҫинчи пур ӗҫ те кая юлса пырать. Иртнӗ кунсенче хуҫалӑхсенче ҫӗр улми кӑларассипе ҫине тӑрса ӗҫлерӗҫ. 115 пин тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Гектартан 243 центнер тухса пырать. Улатӑрпа Йӗпреҫ, Канашпа Комсомольски, Пӑрачкавпа Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенче ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ҫӗр улми кӑларса пӗтернӗ. Кӑҫал ҫу тумалли культурӑсен кӑтартӑвӗ те савӑнтарать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 30 пин ытла тонна пухса илнӗ те. Лайӑх кӑтарту. 2019 ҫулта ку енпе рекорд пулнӑ. Ун чухне 27 пин ытла тонна пухса илнӗ. Ӗҫ малаллах пырать. Рапс 20 пин тонна пухса кӗртнӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем сарӑ пӑрӑҫпа тухӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫал унӑн лаптӑкне те пысӑклатнӑ. Ӑна 11 районта акса хӑварнӑ. 4 пин ытла тонна пӳлмере. Ӗҫчен ҫынна ял савать. Мӗн авалтан пыракан йӑлапа кӗр мӑнтӑрӗнче пахча ҫимӗҫе пуҫтарса пӗтернӗ хыҫҫӑн кӗрекене пуҫтарӑннӑ. Ҫак кунсенче Елчӗкре те ҫулталӑк тӑрӑшшипе пурнӑҫланӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен уявне ирттерчӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫыннисем ӗҫпе ҫеҫ мар, пултарулӑхпа та палӑраҫҫӗ. Ҫакна Елчӗкри культура ҫурчӗ умӗнче йӗркеленӗ хӑйне евӗрлӗ курав та палӑртать. Уяв лапамне ҫывхарнӑ май курса тӗлӗнмелли нумайлансах пырать. Тыр-пултан хатӗрленӗ чӑваш ялавӗн палли, хресчен апачӗ тата ытти те. Елчӗксем яланах малта пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал вӗсем сӗт суса илессипе кӑтартусене лайӑхлатма пултарнӑ. Ҫак тата ытти ҫитӗнӳре ял хуҫалӑх ветеранӗсен тӳпи те пысӑк. Район аталанӑвӗнче, ял хуҫалӑх аталанӑвӗнче ҫирӗп никӗс тӑвакансем ҫак ветерансем. Сирӗн, пирӗн те халь ӗҫлекен руководительсем кайран калама пултӑр, эпир те питӗ пысӑк база, пысӑк никӗс туса хӑварнӑ тесе. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх ҫулсеренех ҫӑмӑллӑхсем кӳме тӑрӑшать. Вӗсем ҫинчен пурин патне те тӗрӗс илсе ҫитермеллине Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та палӑртрӗ. Пирӗн малтан килти хушма хуҫалӑхсен ЛПХ тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем пирӗн республикӑра 234 пин. Вӗсене пирӗн пулӑшмалли программа ҫукчӗ. Кӑҫалтан хуҫалӑхсенчен нимпе те каярах мар, но ӗҫлесе кайма, конечно, может, хӑшне-пӗрне хӑратать, пӗлменни хӑратать. Ҫавӑнпа ӑнлантарса пама тӑрӑшмалла. Килте ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ, какай, сӗт туса илсен 30-40 процент таран тӑкакӗсене саплаштарма пулать паянхи кун. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Никифоров. Виҫҫӗмӗш хут чи лайӑххи. Канаш районӗнчи Сергей Ипатьев ҫулсеренех республикӑра иртекен халӑх участковӑйӗ конкурсра ҫӗнтерет. Ҫивӗч ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса паракан пакунлӑ ӗҫчен ялсен лӑпкӑлӑхӗшӗн талӑкӗ-талӑкӗпех вӑй хума хатӗр. Участковӑйӑн ӗҫ кунӗ еплерех иртет, халӑх хисепне мӗнле майпа тивӗҫмелле? Ҫак ыйтусен хуравне пӗлес тӗллевпе Юлия Адюкова Канаш районне ҫула тухрӗ. Нахожусь в селе Шеркасы. Обстановка норма. Направляюсь в сторону села Шибылгей. Как принял? Принял тебя, принял. Яланах ҫул ҫинче, яланах халӑхпа пӗрле. Сергей Ипатьев аслӑ участковӑй ӗҫӗ ирпе пуҫланать те, ҫӗрле те, кану кунӗнче те, уявра та вӗҫленмест. Кун тӑрӑшшӗпе те унӑн туса ӗлкӗрмелли сахал мар. Ял тавралӑхне сӑнамалла, учетра тӑракан ҫынсемпе калаҫмалла, кӗтмен ҫивӗч ыйтусене татса памалла тата ытти те. Пӗрре пӑхсан вӑл ҫирӗп йӗрке хуралӗн ӗҫченӗ. Яваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлать пулсан та Сергей Александрович кашни ҫыннах ӑшӑ сӑмахпа йӑпатма, шӳт каласа кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме пултарать. Ҫак паха ен ӑна ҫивӗч ыйтусене татса панӑ чухне те пулӑшать. Унӑн тимлӗхӗнче 23 ял, 8 пин ытла ҫын. Флакасси ялӗнче пӗр тӗрлӗ халӑх пурӑнать, Асхва тӑрӑхӗнче тепӗр тӗрлӗ, Караминче тепӗр тӗрлӗ. Кашни ялӑн хӑйӗн психологийӗ ӗнтӗ. Илемлӗ тум, пакунсем Сергей Александровича ачаранах участковӑй пулма илӗртнӗ. Халӗ вара ҫи-пуҫӗнчен ытларах ҫак ӗҫпе ҫынсене пулӑшу кӳме май пурри килӗшет ӑна. Ну, участковӑй ӗнтӗ халӑх ҫумнерех пулмалла. Халӑхӑн проблемине пӗлмелле. Ӗҫ вӑхӑчӗнче мар пулсан та, ман ӗнтӗ тавралла пӑхса мӗнле улшӑнусем пуррине пӑхасси вӑл ӗнтӗ эпир яланах ӗҫре тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен ҫын сехет эпир ӗҫре. Сӗм ҫӗрле те, ир-ирех те Сергей Ипатьев халӑха пулӑшма хатӗр. Ахальтен мар ӗнтӗ унӑн номерне Канаш район ҫыннисем те пӗлеҫҫӗ. Инкек сиксе тухас пулсан вара вӗсем полици пайне мар, тӳрремӗнех участковӑй патне шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ун административлӑ участокӗнче яланах йӗрке. Пурте ӑна паллаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне яланах лайӑх пурнӑҫлать, хӑйӗнчен яланах ҫук тесе, тумасть тесе нихҫан та ун пек сӑмахсем илтмен. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Сергей Александрович тӑхӑр преступлени, административлӑ йӗркерен пӑрӑннӑ 100 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе ачасем те пӗчӗкренех тӗрӗс ҫул ҫине тӑраҫҫӗ. Пирӗн шкулта Ӗнтӗ учетра тӑракан ача ҫук-ха, анчах та вот Сергей Александрович ӗнтӗ шкула ҫӳрет, ачасене ӑнлантарса парать, тӗрӗс мар утӑм ан туччӑр тесе тӑрӑшать. Сергей Александрович пирӗншӗн тӗслӗх, вӑл пире яланах тӗрӗслӗхе вӗрентет. Сергей Ипатьев хальхи вӑхӑтра регион чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен «Халӑх участковӑйӗ» конкурсра хӳтӗлет. Ӑна хавхалантарас кӑмӑллисен чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗччен сасӑлава хутшӑнмалла. Ун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Республика чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне, Раҫҫей халӑх художникне Ревель Федорова юлашки ҫула ӑсатрӗ. Хурлӑхлӑ сывпуллашу Шупашкарти Яков Ухсай ячӗллӗ культура ҫуртӗнче иртрӗ. Унӑн ӗҫӗсем тарӑн шухӑшлӑ пулнипе палӑраҫҫӗ. Хӑйӗн чӗлхиллӗ, хӑйӗн туйӑмӗллӗ, вӗри те хӑватлӑ сӑрӑ ӑсти. Мухтавлӑ ентешӗмӗр чӑваш ӳнер искусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Утма йывӑр пулсан та такӑнман. Ревель Федорович вӑл ертсе пынӑ темиҫе-темиҫе нумай вӑхӑт кунта Чӑваш Республикинче ҫав художниксен союзне. Вӑл совет вӑхӑтӗнче те ӗҫленӗ. И, кайран йывӑр вӑхӑтсенче, унта тӑхӑрвунмӗш ҫулсенче, и тата ҫӗнӗ Россия те пӗр 21-мӗш ӗмӗрте вӑл мӗнле калан хӑйӗн опычӗпе вӑл питӗ тытса тӑнӑ ҫак мӗн союза. Пирӗн мастерскойсем мӗн сыхланса юлнӑ. Пирӗн мастерскойсем вӗсем ҫав совет вӑхӑтӗнче тунӑ пулнӑ. Халь те эпир тытса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен вот хӑш-пӗр облаҫсенче, республикӑсенче ҫухатнӑ, нумай мастерскойсем ҫухатнӑ. А эпир вот ҫав пирки каласан, Ревель Федорович, конечно, тӗрӗссипе вӑл ӑна тытса тӑнӑ питӗ лайӑх. Ревель Федорович пиртен уйрӑлса кайни ҫӗршыври культурӑшӑн та пысӑк ҫухату. Хурлӑхлӑ сывпуллашӑва ӳнерҫӗн Раҫҫейри пур тӑванӗ, ӗҫтешӗ, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллаканӗ килсе ҫитнӗ. Ревель Федорова юлашки ҫула ӑсатма килейменнисем вара хурланни ҫинчен пӗлтерсе ҫырусем янӑ. Ревель Федорович Федоров пурнӑҫран уйрӑлса кайни вӑл Чӑваш Республикишӗн анчах мар, вӑл пӗтӗм Раҫҫейшӗн пысӑк ҫухату. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем пире парнеленӗ. Вӗсем халь музейра юлӗҫ. Эпир вӗсене пӑхса яланах Ревель Федоровича та аса илӗпӗр. Вӑл Чӑваш Республикин мӑнаҫлӑхне кӑтартниншӗн питӗ пысӑк тав ӑна. Ревель Федоровича Богдан Хмельницкий урамӗнчи масарта Чӑваш Енри мухтавлӑ ҫынсен аллейинче пытарчӗҫ. Ачасен каникулӗ хаваслӑ та усӑллӑ иртет. Финанс тӗнчи шкула ҫӳрекенсем бизнес-план тума, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма, укҫа-тенкӗ пухма вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкарти Эткер центрта финанс пӗлӗвне парассипе ятарлӑ программа ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен пырӗ. Финанс тӗнчи шкулне ҫӳрекенсем ӑсталӑх класӗсене, интерактивлӑ сессисемпе лекцисене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсем хӑнӑхтарусене вӑйӑ мелӗпе ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ ачасене ҫеҫ мар, аслисене те интереслентерчӗ. Кӑсӑклӑ вӑйӑсене хутшӑнакансене кредит та пачӗҫ. Ҫак укҫапа вӗсен ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма май пур. Хӑнӑхтарусене тӗрӗс пурнӑҫласан парӑма парса татма, преми илме те пулать. Шкул ӳсӗмӗнченех укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрни, нухратпа тӗрӗс усӑ курма пӗлни, укҫа-тенке перекетлеме, ачасене ҫак енӗпе ҫителӗклӗ пӗлӳ пани вӗсен пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗнче финанс тытӑмне ытларах ӑнланма пулӑшӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулӑва килнисем. Ҫак вӗрентӳ программин тӗп тӗллевӗ – ачасен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Ҫамрӑк ӑрӑва укҫа-тенкӗпе кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасем хӑйсен бизнес-планӗсемпе паллаштарӗҫ, малашлӑхра ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Чӑваш халӑх тӗрӗҫине Екатерина Ефремовна халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери пуҫару кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Ахах мерчен аваллӑхӗ фестивале офлайн тата онлайн мелӗпе йӗркеленӗ. Унта Пушкӑртстанран, Тутарстанран, Самартан, Америкӑран тата ытти регионтан, патшалӑхран килнӗ ентешсем йышлӑ хутшӑнчӗҫ. Чӑваш ҫи-пуҫӗнче, тӗрринче халӑх кун-ҫулӗ, ӑс-тӑнӗ, мухтавӗ, шухӑшлавӗ, илемлӗхе туйма пӗлни упранать. Ахах мерчен аваллӑхӗ фестиваль чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, пуянлӑхне уҫса парать. Чӑваш тумӗн уявне ал ӑстисем, тӑван халӑх культурине чунтан юратакансем пухӑнчӗҫ. Ӑстаҫӑсем анатри, тури, анат енчи чӑвашсен ҫи-пуҫӗсемпе тата тулайри ҫи-пуҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш тӗррин, чӑваш ҫи-пуҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен, чӑваш ҫи-пуҫӗн кашни пайӗпе паллаштараҫҫӗ. Эпир пӗчӗк ӗҫ тӑватпӑр пулсан та питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑватпӑр. Фестивалӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк, питӗ анлӑ. Вӑл чӑваш тӗррин ҫи-пуҫне, чӑваш тӗррин тӗррине, ҫи-пуҫне анлӑн уҫса парать. Фестивальте пухӑннисем Чӗмпӗрте пурӑнакан Татьяна Серебрякован, Чӑваш Енри Любовь Вазюкова, Зинаида Воронова ӑстасен ӗҫӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Елена Шурту ҫак тумсене курса киленнӗ май хӑйӗн ачалӑхне аса илчӗ. Пушкӑрт ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӗлӗк-авал аннесем эпӗ пӗчӗккӗ чухне ӳснӗ чухне пирӗн ҫав сурпан тут вӗҫӗсем питӗ нумайччӗ. Арчара аннене уҫса пӑхаттӑмччӗ. Паллах, вӗсене ӑнланман ун чухне. Мӗн валли кирлӗ пулнӑ вӗсем? Аннен чӑвашла кӗпесем, кукамайӑн нумайччӗ питӗ. Эпӗ вӗсене, вӗсем тухса кайсан ӗҫе тыта-тыта кӑлараттӑмччӗ те мӗн пӗр сак ҫине хурса пӗтӗм пӑхса тухаттӑмччӗ, мӗнле тӗлӗнеттӗмччӗ, мӗнле хитре тумсем тесе. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем инҫе ҫула кӗскетсе Беларуҫ Республикинчен, Америкӑран тата ытти регионтан Чӑваш Ене ҫитнӗ. Инҫетре пулсан та чӑвашлӑха упраса хӑварма нумай вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ уявра тӑван халӑх ҫи-пуҫне тӑхӑнса чуна йӑпататпӑр теҫҫӗ. Луизиана, Новый Орлеан. Унта пирӗн Флоридӑран питӗ нумай, Майаминчен, Нью-Йоркран пӗтӗм чаплӑ ҫынсем. Валентина Егорова, олимпийский чемпионка. Чемпионка мира Надежда Сандркина, вӑл пирӗн ассоциаци президенчӗ. Вот халӗ вӗсенчен пуринче те пӗтӗм чӑвашран илсе килтӗм питӗ-питӗ пысӑк салам пӗтӗм чӑваш халӑхне. Ахах мерчен аваллӑхӗ фестиваль авалтан упранса ҫирӗпленнӗ ал ӗҫ йӑли-йӗркине упраса хӑварма, ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван культура патне туртӑнма, ӑстасен пӗлӗвне сарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков, Василий Дворников. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.